lihat lu simpul lah beko lu. Ai kok lah ya betul. Bagian tuh. Apa itu? Galen bang. Gale ada malah. Itu ya dia apa tuh? Kalau mencicipi bekolan, aja mau rekul cara ikut dulu belakang lana. Ya, dipicik ke lo. Jalan. Baru diambil, baru dipicik seketek. Mani tidak mani. Jalan tu.